Anti Glory, koko mfazi. Ngidlula ngakucheck uright nje wabuna. Wena njani? Hayi mntakwabo ndiyagowa. Ingxaki laa nja ibithe izandithumela imali nangoku ndilindile. Thatha ithatha idrinki phaa efrijini, ukhuphe iglasi phaa ekhabhathini, uqhobe phantsi sinqokole. Hayi sundenzela izothe, iya phaa ekhabhathini, phaa kulaa khabhathi, thatha iglasi phaa, qophe sithetha. Yes, yes. Okay. Lana Aunt Gloria ngibona iCoke neSprite. Which one do you prefer? Uthi ntoni Coke ne Sprite? Ah, kozisela prefer, i-right. Ini? I-prefer? Hayi wena Auntie Gloria. Sengiyabona. Lesi ngisi sakho saku-Facebook uyasikopa wena. Uyasikopa lesi ngisi. Kude singisi osatiko la. Ah, sundigezela mna furumba ndini. Sundigezela furumba. Cika ifriji yam ufokofe apha. Futsek, sundiqhela kakubi. Ndifundile mna.